tinanggo thangai bo dofani bagai chini borokni bagai bo samung khlainani muchung jago hne angkhe obo ani bagai wanama singsa kogya surprising ani kog boya je botini khoroksa candidate ngai tiprani ngai bo bchamani ang jotono no koyo bini pal ngai bini tamhanai kalik hne mano jang music industry wo jang khorokni no rubur chap kha chap mong bini kalik ngai bini pal ngai bini bai ngai norong jotono no koyo te angni ji common norokhaino common public ngai norong jotono no koyo bono keplai ngai ti sadi bono vote ready te bono support khlaini Recap mungtang sanong ni bus kang recapan na. Recap mung bubagra ni ajai mani salo senamjak mani. Recap mung kenajak nong kenana ro. Balai-balai kan kembali, orang menang suku ini